Niang Indi Mujan ke baru udah nadai dua taun ke empai lama sebedau tu tuai nadai iya sempat ninggal ke siti cherita ti amai udah kala nyadi. Cherita tu ukai nyadi diatu tang suba cherita tu nyadi lama udah. Maya nya rambau agi dunya agi siga agi kayau anak semua agi bekayau enggau munsuh. Dulu kelia ba siti menua ke dikumbai Emperan Sibau. Pengidup sida ke ba Emperan Sibau dia endang likun weh. Nadai nama-nama ngawa nadai utai ke ngachau laban Sida iya ke nang jauh ari menua orang. Baka ngelama tu menyuai bisi bumai berikan maku nubu uhh sigi pengidup rumah panjai ne. Nyadi rumah panjai nya dipegai tuai ke benama kangau ke orang tuai rumah Sangau. Ari siti bisi siku da apai tuai ke benama Jinggan ka nurun ke umai. Maya nya bini iya tu tadi enda dapat au igat di legi ibuh enggau aku ku mai kin nyaga indai di. Indai di nya nadai entu pengerai enda ninggal ke iya engkai bisi beguna ke di legi. Pia ko apai iya jinggan tadi wai madah ngagai anak bujang iya ke benama Tugang. Nyadi Tugang tu nang sigi udah bujang raya wai ukai bujang-bujang baru lanjau nang sigi udah bujang amai amai. Sema ku jaku ti baka manuk udah tegar bebintis. Aaa nama udah tembu semua pengawa jingan pan lalu nurun ke babas kin kediri. Sekumbang ne rantau jalai dia deh aki kitai jingan tu suba sigi berasai enda lantang ati laban iya demalam bisi kenyap enda manah. Tang kelalu lama udah nadai ngabas umai sehari nya mega hari nadai ujan. Ngelama tu ka ngabas umai. Tang hari ngumba amai ngai enda ujan. Nyadi kengka ke sehari nya, hari nadai ujan, nya maya nya tadi enggau sida serumah ke bukai ngena peluang hari ke manah nya nurun ke umai. Nangi ke iya umai sida Edin legi engka nya deh kachau jelu kini ke nya ke nya tadi. Aaa lebuh ke bejalai aki kitai jingan tu suba sambil ke nginsap weh. Au kita mega nemu nginsap daun apung nya. Enda mukai-mukai serantau jalai dia deh tang kecil dua iku lelaki kena dikelala jingan lalu ngerapat iya ke diwai. Nyadi ko jerita dua iku lelaki nya tadi ke pansut ari babas nya bepegai kilang pegai ke sangkuh. Sampai sempat jingan ka bejaku. Ka nyerauh peda laki siku lalu belanda ke mantap jingan tang sempat seliah ke wai ngai ke kena duku nya tadi. Nadai ngadang diri empu ke dituntung penusah baka nya. Engka nya mengayu kenyap malam tadi nadai entu manah. Aaa nadai daya metu da aki kitai jingan iya tubuh siku ngelaban dua iku. Nadai ngadang utai baka nya enti nemu utai baka nya nyadi tadi nyumai ilang iya ilang kayau. Iya ke maya nya mina bebai ke duku penebas kitai mega nemu duku penebas nya ni nya ke danjung ke bai belaban enggau munsuh. Muas engkechit kiba engkechit kanan nyilat pantap bala munsuh nya tadi peda laki siku ke megai sangkuh nya. Benung jingan enda ngadang melakang ke iya tak sepi tu sangkuh iya lalu nanchum ba dada iya mua ari belakang aki kitai jingan tu suba. Tudah jingan enda nemu utai enta di utai dipeda lalu petir. Ayas apas-apas sebening pala lalu petang tegayam iya lalu tegali ke tanah gin. Ujung kaki kitai jingan tu mati au alah laban munsuh dua iku enta di. Nyadi enggai ketemu orang mayuh. Dia deh munsuh dua iku nya tadi ngesan bangkai jingan nya ke mua kin mimit nyadi ba mua kin mimit tiku tanjung ke mua sepiak kiba. Bisi langkau orang. Langkau nya tadi nadai orang diau. Silak keduai pintu. Bangkai tudah aki Jingan tadi ngelempai keduai ba tengah bilik nya dia lalu pala aka aki Jingan ti lalu pumpung lalu taban ke seduai iya. Aaa parai meh tudah aki kitai Jingan nadai orang nemu au nyadi tudah anak ke tugang seduai indai tadi sehari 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 nganti pemulai apai seduai. Laban ka apai tadi nadai mai bekal tentu nya pulai tengah hari pia ko runding seduai mindai iya. Eh engka apai ti nya naut bubu bulih ikan kini nya ke nempa tanah din. Engka nya ina pulai ke rumah bisi kena ngelenyau ka asai lapar ba perut iya. Ko indai tugang weh bejamai ka ati anak bujang iya. Ari nyudah ngalih amai lemai. Meda orang ke bukai bela beterudus wai pulai ari umai. Datai iya siku pulai datai iya siku peda tugang ne ukai ga apai iya. Datai siku ari ulu ari ili ukai ga apai iya. Iya neliat ati. Indai nuan ditu dulu. Aku nguji ngabas apai ku mai ke nama pengawa iya nya tebedau pulai-pulai hari tu nyudah malam. Pia ko tugang wai ke bejaku tadi angkat au lalu jingkau nyabur apai iya ke kait ke ba tenu rusa tengah bilik dia. Iya pan lalu ngebat ke aaa nyabur ne tadi udah nya indai narai meh jaku au bejimat meh anak. Nyengka tapai di nya bisi penusah enda nemu kitai. Enti nama-nama utai tenalah da lagi minta sah kami kitu dia anak lagi sida tuai rumah sida ke laki ke bukai nya mantu nuan seduai dapai dikin anang ngerindang diri ngaika hari nya majak malam. Pia ku indai tugang wai bejaku. Benung kiruk-kiruk ba dapur laban deka berintu ku utai pemakai dempa malam nya. Nai lapa dih enggai mai tuai rumah kitai nya deh anak. Bisi ngulu ke dikin. Ku indai iya wai nandu jaku iya baru. Ih nibuh indai. Ku enggai ngenusah ke orang. Legi enti bisi utai tenalah ku legi legi ku nikal ke rumah baru. Madang kita kitu. Nyangka nalah sah ku kediri. Ku Tugang, iya penelu nyau pansut ari ruai nuju tengah laman aru ngulu sungai nya kin laban ari ulu sungai nya tadi jalai kumai sida iya. Mupuk metudah Tugang tu tadi bejalai nyingkang nitihka pejalai apai ke sepagi nya. Jari mua sepiak kanan endang sigi semampai megai ulu nyabur. Au ketap-ketap ati tudah tuai. Sepemanjai iya ke bejalai tadi nadai bepansa enggau orang agi laban orang nyudah pulai magang-magang ari umai. Iya nya tadi laban ke ngerumban ngaika hari nya malam bebelanda anak udok tudah tuai wai. Au nadai entu bejalai endar ngerumban nya niti jalai. Bisi da jalai ne tadi betiku mimit tunga mua sepiak kiba. Au dia tugang tetepeda ka balat amai darah. Mechir-chir bepambur darah nya dia. Nyadi alai kebuah darah nya tadi jalai nya enda dipeda orang ke pulai ari umai laban umai sida aaa jinggan nya tadi pama udah pemansut ari jalai besai nya lalu simpang ke mua sepiak kiba. Lalu nuju umai sida yakin. Enti iya nya tadi dikayau anak orang ba jalai besai, udah tentu iya nya tadi ditemu bala orang ke pulai lemai nya. Nyadi laban iya ke nyu tama ngagai simpang umai sida yakin nadai meh orang nemu tadi duai laban orang nadai tama kin deh. Aaa nya meh tugang nya meda utai nya dia tadi wai. Abis malai. Rumput-rumput au anak getah ke mesai lengan tadi wai abis tumbang. Utai nya dia baka ke udah pelangkan babi sama ku jaku kadi darah kin darah kitu tai mechachir darah nya. Tang darah nya tadi neritik darah nya dipeda iya tak nuju ke langkau sida iya kin. Akai dai maya nya ati au anak bujang jingan ke benama Tugang tadi ke diwa dana sintak iya nyabur iya. Legi meh ku iya teni bangat kita nya ku iya. Kali ke nya jelu jugam engkuli jelu mangah munsuh kita nadai belaluh lagi empa nyabur aku tu lagi. Tu tugang tu. Anak jingan. Kena lah empa baya lu selubuk. Pia ku tugang wai nyikap diri empu iya pan lalu nyau belanda ke diri wai nuju ngagai langkau sida yakin. Pengeringat pengeransi ati tadi wai anang ngira au sema ku jaku buah ke munting ke baru nyumbuk enti pansa iya pan nemu layu. Empa pemalat duju ribut angin endur iya belanda tadi datai iya ba langkau nadai niti niti niki langkau tang ke chit iya ari mua langkau tengkah ba aaa mua langkau nya peda te langkau beganyang wai. Peda iya darah nya tadi ke neritik nya chun chun betul betul tan nuju ke tama ke langkau sida yakin. Apu ku iya tu. Nyangka apai tu engka nya bisi belaban jelu jelu siga ku iya ga. Nya iya enda ulih pulai engka kaki bisi kena ketup utai ku iya. Au tai iya ba pintu tukang ke pintu. Sereta iya nukang ke pintu ne tadi dia tugang ke diwai. Adan ne baka api panyah ai tengkelap. Iya nya tadi tebama. Tugang nya tadi tegenggam ke diwai asai ke padam seput maya nya ke diwai meda utai bangat nyadi nyadi nya ba mua mata iya dia. Ambis ati ambis daya maya nya dunya asai ke nadai idup agi. Iya meda tubuh rumpas tubuh kering tubuh besai apai jingan lentang gali ba bilik besai nya tadi langkau sida iya nya tan nadai bepala agi. Apu ku iya ke diwai eh. Patut medi tu apai danti aku pulai enda pulai enda pulai. Tu utai ke nyadi ba di sehari sepagi pagi tu ku iya ke diwai. Iya perlu ngelengka ke nyabur nya tadi enda berasai nyabur tebelengka ari jari iya. Baik kelalu ati nya tadi. Bangat te nyu gerinsa amai. Iya perlu belawa merap tubuh apai enggau sabak-sabak enggau panyuk-panyung meh nya tadi. Abih meh utai disebut iya disumpah iya antu tadi nama ke beh nama antu enda nulung iya pun nama semua. Meh enti kita nya munsuh enti apai ku tu nemu kita nya deka ngampat iya tadi tentu ina ninggal ke nyabur iya. Tentu ina ninggal ke pengaruh iya. Kita nya nadai beleman kita nya sepu aja dah mati kita nya. Ku pia ku leka sabak tu orang keduai laban dingan tu au siku ari orang ke kering ba rumah panjai sangau dia tadi. Maya bekayau iya sigi enda tau tinggal laban pengering inya tadi bisi dungkup ke aki suba ke benama aki ka. Tinggal ka niang aki ka nya tadi apai iya suba siti taring babi belang. Taring babi nya tadi ukai lekat ke rasuk ke ba lengan tang rasuk ke ba rekung. Nya iya nya tadi. Nya utai ke disebut tugang leka sabak iya nya tadi. Ooh salah tu ku iya. Ngai nenggai aku mesti mai apai tu pulai ke rumah kin. Iya enda nemu bedaya ke nya. Nyabur ke tebeleka tadi lalu sintak lalu selit ke iya baru iya pan lalu ngambi lanji udah digantung sida iya ba tisi langkau. Bangkai enda ngapai tadi tepu iya ba dia ma iya iya perlu nyau pulai. Pulai nadai ngerindang diri iya ke pulai tadi pai tak belanda iya pulai tadi ngerumban hari ngelaban utai ke ba uhh Babas nyendia makin petang makin lemai makin petang makin nerulih peda utai nya legi nya ti kerumban ke awai. Datai di rumah indai tugang ke nama bajik enda tepansut ke jaku enda tindik ke uhh kaki lima iya penelu tentang gali ba ruai. Orang ke derumah penelu begau magang-magang ni ke bala tuai bala nembiak tadi bala pansut ari bilik. Sida tuai rumah. Ni ke nyabak, ni ke nyambut nya menya, ni ke bambi ke babi kena genselan ke bangkai nya deka dibai niti ke rumah. Udah utai terenah magang baru tugang nusi ke sida iya serumah nama utai ti nyadi. Au sida serumah bangat pedis amai ati. Ninga rita jinggan nya tadi tak mati kayau anak. Tang enda temu ari ni penatai munsuh nya. Ooh nama penusah sida ba peran sibau dia nadai ulih dikesema ka agi kelebih lebih agi tugang indai iya. Ke balat tusah ati sereta nyabak. Udah agi indai iya enda bepengerai tambah agi apai iya udah nadai. Nya alai pengudah tembu ngintu niang tiga hari dia ditugang enda puas ati. Iya deka mai sida iya serumah bebalas ke pemarai apai iya ke udah dikayau anak kena temu ari ni penatai. Iya lalu berunding enggau tuai rumah. Udah ngetas ulit niang apai ila kitai enda tau enda bebalas. Ka iya kita ngai mantu aku biar aku tubus murus kediri aku nurun nyidi baka munsuh nya. Ba iya nyamai disidi kitai laban sida iya naban kepala niang apai tentu darah nya agi ulih disidi kitai. Pia ku Tugang. Ninga jaku nya, Tuai Rumah Sangau nadai entu jaku bantah. Iya pan agi enda arap ke utai nya tau nyadi laban menua sida jauh ari menua orang. Pia ke nya tadi. Emm udah ngetau sulit lemai nya sida lalu berunding duduk baru betunga ba ruai sida tugang. Kitai enda tau lama pegila kitai mupuk nitih ke munsuh ke menua agi. Kitai enda tau enda dibai aku ngambi pala ning apai aku nya baru. Nyadi keni ke pemutus nuan tuai pansut ke dia meh runding nuan deka ninga penemu nuan. Betugang Tugang tu tadi wai nyun nadai nentu takut agi bejaku laban ati seruran pedis. Darah mesti dibalas enggau darah pia ku ati iya. Enda lama udah nya tuai rumah sangau lalu bediri. Nyadi kitai ke bebalas ke pemati niang apai tugang tu tadi kitai tu ngaga kayau anak baru. Nya alai kitai nibuh mayuh enggau. Enti kitai sampal enggau ngagai ke orang nyerang rumah kitai ga nadai ngetan ke bala indu bala nembiak lagi ngetan ke rumah. Nya alai aku mai sepuluh iku aja iya ke dipilih aku empu. Nang sigi iya menu sabung aku empu. Kita sepuluh nya malam tu anang tinduk. Nyikap nyedia diri nyabur ilang sangkuh ansah magang-magang. Pengaruh semua dibiau dipiring ke magang malam tu alai kitai mupuk pagi pegila ambi pejalai kitai mujur. Laban kitai enda tulah laban kitai ukai mungkal. Endang sigi adat kitai bekayau sapa mungkal kitai sigi nanyal. Kenya kenya. Pia ku jaku tuai rumah. Ninga pia tadi, orang bukai bela nyetujuka jaku tuai rumah nadai mantah magang. Sida ke sepuluh iku ke dipilih tuai rumah nya tadi endang sigi orang bujang berani, kering magang, orang agi biak-biak magang. Aaa malam nya ke dih wai, nama dih ngira orang ba ruai ba kaki lima bansah ke nyabur, bansah ke ilang, bansah ke sangkuh laban lama udah nadai nurun reti ne tadi lama udah nadai ngayau. Temu sida iya ngansah, bala kedua entara wai enda ulih tinduk ah. Nadai dapat tinduk ninga bunyi duku dansah semalam malam malam nya kadi teruai. Pagi siti sebedau nurun Tugang lalu madah ngagai indai iya duduk ba bilik dapur nunga indai ke tusah mai ati. Indai nyau nadai daya kelalu balat tusah ati. Indai. Enti anang nganti pemulai aku. Ni maya aku pulai, nya meh maya aku datai. Tang janji aku, seagi pala niang apai bedau digenggam ba jari aku, aku sigi enda pulai. Sekali ke ngidup, sekali ke nya mati, anak lelaki enda tau enda bebalas sigi ngarai takut ke pemati. Pia ko Tugang wai megai jari indai iya. Ninga pia tadi indai lalu nyaut iya. Sapa agi dikarap aku anak enti ukai nuan. Ambi baru meh pala apai nuan anak. Aku ngarap ke nuan bejimat siti pinta aku anak. Minta nuan nya nyaga diri bejimat. Anang mati. Isa ga niang apai udah nadai, nuan mega anang mati anak. Nuan aja ke dempu aku ba dunya tu. Pia ku indai iya. Jaku megai jari iya enda berasai neritik ai mata indai iya wai. Nyadi ko jerita tugang tu suba laban ke nang sigi bujang raya nadai utai ngarung wai. Nadai pengaruh ngembar tubuh baka ngi orang bukai. Au. Enda lama udah nya dinga serap kaki tuai rumah datai tama ari bilik besai. Oi Igat, ni nuan Igat? Udah tembu nyikap diri nuan dia? Pia ku tuai rumah ninga nyawa tuai rumah tadi. Au. Emm tugang pan lalu angkat nyaut. Au ku iya. Udah ku tu nyikap diri ku iya. Malik tugang tu tadi ke bela besai kin iya nya tadi tebamba ke di wai laban enda kala meda utai baka nya. Nya meh keterubah iya meda tang meda tuai rumah sida iya au ke sigi tebesai tinggi rangkal kering ke di wai uhh sigi bisi pengaruh empu ke di ulih niang apai iya suba ke diberi ngagi tuai rumah sanggau tadi iya nya taring jugam. Enggau meda tadi wai. Lengkap genap ngepan tudah tuai ooh nama dih ngira anang sigi ngepan orang sigi ta nyedia diri deka bebunuh deka bekayau ngelaban munsuh. Dia meh tugang tadi pan lalu angkat masuk ngepan iya empu sirat iya kelambi niang apai iya empu bisi mega taring babi niang apai iya pasuk ke ba rekung nya tadi wai. Pengudah nya seduai pan lalu pansut keruai. Nyabur nya ngapai iya sigi nadai tebeleka ari punggung tugang. Nyadi bala bujang berani ke bukai ne tadi neng sigi udah nganti magang tengah laman din wai. Dia tuai rumah sangau bepesan ngagai sida serumah anang pansut sagi kami tu bedau pulai. Sagi kami tu bejalai. Nangi ke bisi munsuh. Ke mengkila kita ari jauh. Pia ko tuan rumah, dia tuan rumah lalu mesan mega ngagai sapit ke benama Ijau. Ijau, nyadi nuan ibuh enggau kami. Ditu meh nuan ngetan diri nyaga menua nyaga rumah panjai kitai. Awak ke kami aja nyaup igat tugang balas ke pemati apai iya. Nyadi ijau tu tadi wai ngagai kita kena nemu. Manuk sabung tuai rumah lumur dua. Enti nyema tuai rumah tu bekayau suah suba ijau enggau jalin enda tau tinggal laban seduai manuk sabung kering amai kena nemu telih lebuh besi. Sikar mega bebukut ngurang nemu kuntau penama semua. Nya alai, siku dibai iya, siku ditinggalka di rumah. Laban enti nadai iya legi, orang tuai nya ukai nya bangat dapat ngetanka diri enti munsuh nya datai. Pia ku runding iya. Aaa dia meh sida iya wai lalu batu atur ngulu ai sungai bejalai. Nyidi dini alai bekau niang apai iya suba. Sema ku jaku taja pan dua minggu dua minggu lebih udah niang apai nadai. Datai sida ba alai niang apai ke betachah enggau munsuh nya tadi. Lendat nyedia endang meruan agi berupai dipeda. Darah ke meku ne tadi endang sigi agi bisi. Nya baru sida iya nuju langkau endur sida tugang. Ari nya tadi ari langkau nya sida iya wai berengkah nyidi bekau darah ke neritik au darah pala apai tugang tadi ke nama jingan tadi ke neritik sebelah daun nya. Laban kitai nemu orang kelia ke deh wai kitai Iban penemu dalam kampung puang sigi enda ulih dilaban lumur satu dalam dunya. Kai dengkah deh ba puak kampung din kampung jerung din anang takut kitai Iban sigi ulih idup. Pemuas ke nitih nitih berati berati ke bekau darah ti nurun sungai niki sungai ngulu ai apan nama semua udah nya tadi umbas iya pengelama dia sida iya pantup bedua pati anak sungai. Dia sida sebuat ngetu au laban ke anak sungai chiru lalu ngirup ai duduk penama semua nginsap. Ari nya tadi sida iya beratika kini penunga bekau orang. Laban anak sungai nya bepati bebagi dua. Nangika sida iya salah tujah ti nangi ke kiba nya ukai nangi ke kanan nya ukai. Diperatika Jalin, nyadi Jalin tu tadi menu sabung tuai rumah. Iya meratika bekau kaki nya. Enda mayuh, ku iya. Bisi lima iku sida iya tu. Pia ku Jalin. Ooh ka iya ngelima ka iya sepuluh nadai menyapak laban kitai legi. Pia ku tuai rumah. Kini penunga iya peti kiba peti kanan ku tugang wai bediri degi-degi belakang ari Jalin tadi. Ti nitih ke bekau teritik darah tu. Ke kiba tunga sida iya tu. Laban sida tu nyudah lama amai nya alai tadi pedih deka disidi tang nasib bendar daun ke alai endur darah tu neritik ditinggang daun siti nya meh ke tulih peda tadi. Aaa udah sida ke ngetu ngirup ai semua sida pan lalu nyau angkat baru nerus ke pejalai sida iya nitih ke pati ai tunga mua sepiak kiba. Nyadi jalin tu dulu laban jalin tu kelandik agi nyidi ke sida iya. Datai sida iya ba endur siti tebing batu. Tinggi batu nya tadi. Dia sida iya meda atas batu nya bisi melunggang genting ke sepiak kin reti nya kira ke menua orang sepiak nyin. Laban udah ngelebus ari sempadan menua sida iya. Dia dituai rumah bepesan ngasuh bala iya bejimat lebuh bejalai. Kitai anang bejalai pia aja. Begadai beratika kiba kanan belakang enggau mua. Kebuah pia laban kitai tu udah datai ba sempadan kitai tu. Nyadi ngilah kin legi ukai menua kitai agi. Menua munsuh. Nangi ka kitai betemu enggau orang legi. Nya alai kitai netu ne bejimat. Pia ku tuan rumah mesan sida iya sambil jaku enda tentu besai ngagai ke dinga orang. Bala bukai bela nagun kepala magang-magang. Udah meh sida iya melunggang siti bukit ne tadi dia sida iya bisi nyium utai bau asap. Reti nya melunggang ke sepiak kin sigi menua orang. Sida lalu ngerumban weh nurun bukit nya ke baruh kin laban sida iya nyu bisi nyium bau asap. Lalu ngili ke lebak ke datai ba anak sungai sepiak ke baru sida iya ngili baruh anak sungai nya. Bekau nya endang dipeda ngili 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 belama. Pia mega bau asap ne tadi makin lama makin semak makin lama makin tampak agi. Pemuas ke bejalai dia sida tepeda kelangkau orang siti. Ari ili endur sida nya nentu bangat jauh endar. Dia sida iya lalu meremi wai belalai ba siti dan kayu pun kayu nya deh tumbang enda nemu tumbang nama pangga ke nyitar sai. Dia sida iya meremi diri lalu ngenudok kediri belalai dia. Emm uji dek igat jalin ngabas kitai langkau ke dulu si orang tau kena berapa iku orang nyedin nyamai ke dek madah nyamai kitai ngatur baru ku tuai rumah sangau ai. Nyadi manok sabung tuai rumah sangau benama jalin tu tadi nang sigi nadai bantah-bantah agi nadai alai anu mantah. Pemintar, pemerani, pemandai nya tadi lebuh maya ke dalam kampung puang. Sema ku jaku enti iya ngelawa di belakang di, di enda nemu ida datai. Tumbuh ti bisi degi-degi ba belakang nya lagi. Ke nya. Jalin pan lalu begadai gadai gadai nyubok ke langkau kin. Laban ari nya ke udah lemai amai. Dia ti nadai entu inggar iga dalam langkau nya nyangka nyurang ti udah gali belelak udah makai kini nya tadi tu ai. Jalin lalu ensuru ke baru rumah ke iya. Iya nguji nilik berati ka ari seteman lubang langkau ke bisi bumbus nya tadi laban ke gelegar sida nya tadi begelegar ke buluh. Perati kia ari baru rumah nyin. Dia iya berati ke orang nya tadi. Bisi lima iku. Nyadi siku benung duduk ba dapur nyalai utai. Tang enda nemu nama utai da salai laban nadai entu ulih dipeda iga. Lalu empat iku ne tadi enda gali au gali terenah ati diri. Pengudah iya meda ne tadi Jalin pan lalu nyurut kediri lalu pulai baru ngagai bala ke nganti ba bandir kayu ne tadi. Datai iya ba din iya lalu madah ngagai tuai rumah meh sida ke dia. Bisi lima iku din. Bisi siku benung duduk nyalai utai ba dapur enda nemu nama ti salai laban nadai entu deh peda. Ku Jalin ninga nya baka nya tadi iya tugang tadi wai. Ada nangap ati iya kadi ninga deh bisi munsuh. Kedeka iya mensang nya kin tadi tumpu pintu nenchang orang dalam din ngena nyabur nya. Baka nya ngedeka iya tadi mai pemedis ati iya. Tang iya laban iya ke agi bebasa ke tuai seraya nya alai agi ulih negang diri wai. Keni kitai tuai keni atur nuan ko bala sida ke laki nanya uhh beketu laban sida nya bisi lima iku nyadi kita empat nitih ke jalin merambat ari mua belakang enggai ke sida bisi terjun ari mua penjan kita ari tanah. Ulih munuh mantap sida iya lagi enggai ke sida bisi nyuruk kediri ari langkau ke baru rumah lagi. Nyadi kami lima ngelampat ari mua tentu sida iya nulih lari agi lagi laban bisi kami ari mua. Pia ku tuai rumah ninga atur tuai rumah sangau ne tadi. Bala bukai bela nyetuju magang. Jalin penelu mai sida tubuh lima au begadai gadai gadai nuju ke langkau kin. Sida tuan rumah enggau tugang alu nyau ga ngelampat ari mua. Datai deh sida iya ba mua tengah laman nya tadi uhh dia meh udah datur magang-magang udah bediri dia magang-magang. Tuai rumah Sangau pan lalu manjung ka dewai. Manjung tadi lalu ngasuh bala iya nyerang munsuh nya. Iya ke ari belakang nanam kuda-kuda au ngetan diri nganti ke bebunuh. Sida ke ba mua langkau ba tengah laman tadi pan lalu nyau belawa ke atas kin. Di nemu tudah tugang laban ke pedis amai ati nyau belanda ti tumpu iya pintu ti peda nama pedih agi numpu rindu sema ku jaku. Au te tekesai pintu nya tadi tumpu iya. Nyadi munsuh ke dalam nyin tadi wai kalat kiba kalat kulu ke diwai laban nadai nemu nama utai nyadi. Sida tadi nadai ngadang. Duku nya tadi nyabur sida iya kait sida ba dinding au kena sempat sida iya belanda ngambi duku tadi peda le telentang sida iya laban kena satup pintu tumpu tugang nya tadi. Bala perlu tama ke bilik ke magang-magang sida iya empat nya tadi. Siku ke benung nyaga salai ne tadi merebuk kediri wai muai diri ari pantar nya tadi ke baru rumah kin. Ooh kumbai iya tadi nadai orang baru rumah din tadi idup selamat meh nya tadi ku iya. Datai baru rumah din iya palus lampat orang din. Peda enda lama udah nya tingkil pala tudah tuai nadai begulai enggau tubuh. Nyadi orang ke langkau ne tadi agi nya wai. Au. Sida iya enda tulih ke duku sida iya tang sida iya bisi sangkuh kena sida belaban. Au belaban betachah dalam nyin kedi enggai alah alah pangan diri laban bela sama kering. Empat ngelaban empat. Nyadi tudah bala manuk sabung tuai rumah ne tadi nadai entu beleman au ni mal ke sida iya. Teberurai perut nadai begulai enggau isi agi. Munsuh siku dua-dua patung nya putus ke diwai. Au nyin nyu rerauh ngetat ke patung nya. Meda rauh tadi pala palu pumpung. Keda perut teberurai kebuk perut entun gelung perut tadi sampai nya abih megang-megang baru ngentun jantung enggau ati iya pansut. Peda dah mati. Mung siku da agi ke diwai ke balat agi au tak ari belakang tak diradang ngena. Aaa nyabur nya tadi peda tu udah belah belakang nya tadi. Enda sempat nyerauh pala lalu tingkil. Nyadi tudah igat kitai tugang tu tadi laban ke nadai kala enggau orang ngayau baka nya. Bai empa pemedis ati iya meh nya tadi wai tekusil-kusil iya. Au kusil-kusil pantap siku nyin silat iya ga. Pantap iya silat siku nyin ke iya. Kekadang tadi tudah tugang tu abih kena tumpu munsuh laban iya ke tadi ke nadai entu bepenemu iga bebekaul enggau utai baka nya. Taja pia iya nya udah bujang raya. Iya tadi enda ulih telih laban taring babi niang apai iya endang sigi meruan lekat berekung iya. Nya meh enda telih. Enti nadai taring babi nya udah lama tugang nya mati dachuk munsuh ngena sangkuh. Iya ga bulih belama laban nya deh. Ninga orang ke agi betachah dalam langkau dia dia jalin lalu niki. Ni tuai agi ku nemu kia ku jalin. Eeh nya igat nya agi belaban enggau munsuh nya dia nganti nya meh ku tuai rumah. Tuai rumah sangau ne tadi udah duduk au nuduk kediri ba kati ne nya ba pantar au ujung tanju nya tadi. Meda tugang tadi tekusil-kusil pedih amai ngelaban munsuh. Temansang da jalin nya tadi ke diwai teneliat jalin tadi ke diju ke tugang nya tadi iya lalu nyipak numpu dada aaa munsuh ne tadi ke diwai peda nama au telentang ke dinding kin bala munsuh. Sereta munsuh telentang ke dinding sangkuh inya tadi lalu tun. Jalin lalu patah ngena betis iya. Iya parlu nyekak sku nya bai pesuk ke tanju. Ba tanju nya tadi bedau dibunuh bala ke manuk sabung ke bukai udah tekinting minching pala diri empu. Agi idup. Munsuh tadi nyu minta ampun ke dih wai. Laban iya nya nyu nadai daya agi orang nyu ngelingi iya magang-magang. Tubuh sepuluh nyu udah ngelingi dia magang-magang. Tudah tujang tadi berapa kali nya ka mansang munuh iya tan tagang jalin. Awak ketuai rumah kita berandau ngagai dulu ku jalin wai. Dia ketuai rumah ne tadi nanya enggai ke kami enda sempat berandau ngan nuan. Nuan sigi temu kami munsuh. Sapa bagi kita ke ngayau anak ngagi menua kami kin. Pia ku tuai rumah Langau ai. Ngayau ngagi menua kami ke dikumbai orang Emperan Sibau. Ku tuai rumah, Munsuh madah nadai ukai kira iya ku iya. Ooh enti ukai kita reti tadi salah meh kami tu ku tuai rumah. Au ku munsuh nya. Munsuh tadi narai daya agi. Peda ne lama udah nya pansut jalin ari dalam langkau. Jalin tu tadi ke tama ke langkau kin laban iya ingat ke bisi meda ari baruh pantar ne tadi meda siku lelaki dugau-dugau ngibun salai. Nya utai ke dabas iya tadi. Datai ke dapur kin peda iya lima iti pala. Benung salai sida iya. Iya pan lalu ngambi semua pala nya bai ke tanju lalu engkah ke ba mua munsuh nya. Iya ngasuh tugang merati ke siti ni pala apai iya. Sereta tugang nya tadi meda pala apai iya. Iya lalu nunjuk nyin pala apai aku reti amai meh kita tu. Kayau anak agi menua kami emperan sibau gin. Reti tadi kita ukai mina ngayau menua kami aja ku tuai rumah. Tu bisi empat iti agi pala tu tentu tu ulih kita ari menua bukai. Udah nya tadi baru munsuh nyu minta ampun ke dih wai au madah diri empu salah enda sengaja enda nemu nya ke bala kita ke nya tadi. Bala kami tauka ukai bala kami kita enda tau ngachau. Kita enda tau mungkal. Umba kitai Iban sama Iban anang bekayau laban kitai nadai nyati ngemedih ke pangan diri. Bebakih bambu diri madi pungka kitai. Pia ku tuai rumah manah ke penemu tuai rumah nya ke diwai. Tang tu inya utai udah nyadi keni kitai ka nawar nabar iya agi. Kita ke udah mungkal kami nanjal. Enggai enda enggai nuan mesti mati. Nya meh munsuh tadi wai ninga nyebut baka nya tadi nyunga sabak sabak minta ampun ke diwai. Tugang nadai alah ditangga tagang agi. Iya perlu mansang tak sekali iya ngembat. Pala munsuh nya ngena nyabur apai iya. Peda beta keching darah. Tudah mua tu rumah Sangau enta ke duduk mua tadi abih balut darah, pechik darah. Tubuh munsuh lalu tumpu iya labuh ke baruh tanah kin. Pala munsuh nya perlu dambi iya. Pala apai tadi perlu dambi iya. Iya perlu manjung gaga ati. Gaga ati ulih bebalas ke pemati niang apai iya lalu ngambi pala ne tadi. Udah nya sida iya dibai tuai rumah enda tau ngerindang diri anang bemalam ditu anang bemalam sebelah rantau rantau jalai. Kitai enda tau enda mulai kediri diatu ngaika kitai ulih disidi orang. Apu keni kitai pulai tu ku Tugang wai nama hari tudah malam neh kada bisi peda jalai lagi ku Tugang. Enda ngiga Tugang nyangka nuan enda nemu laban nuan keterubah enggau pengawa baka tu ku Jalin. Mupuk aja nemu tuai kitai ngatur lagi. Pia ku Jalin wai. Iya nya irau ati ngaika sida nya enda tepeda ka jalai, ku ati Tugang. Tang sida tadi majak mai nya mupuk. Mupuk meh nadai ku enggau. Makin lama makin terang, makin lama makin terang mata sida iya. Nyu ukai malam wai. Nyu siang utai dalam kampung puang nya dipeda sida Tugang sida Jalin sida tuan rumah nya tadi ke deh wai. Sida ke bejalai tadi wai nadai berasai nyu laju selaju sikar sejampat sejampat peda ne lama datai ba penai. Nemu kita tuai rumah sangau tu tadi bisi ngembuan batu mata malam batu mata ukui ke diberi niang apai iya. Kedua iya mega bisi ngembuan batu pemanak jalai. Nya nya tadi. Datai di rumah sida lalu manjung ke dek wai nya. Sida serumah tadi gaga penapat meda bala sida ke nurun bebalas ke pemati niang Jingan tadi mujur. Indai Tugang au nyu tuchum wai enggau leka-leka sabak madah kediri niang laki udah datai au anak iya udah ulih ngambi pala apai iya. Nama bepun ari nya tadi menua sida tuai rumah sangau tadi beberita udu au nadai orang berani ngachau berani ngerau berani ngayau nadai nadai berani laban menua ari sepiak-sepiak ke datai enggau sida iya ngintu pala nya begawai enchabuh arung tadi ke diwai au nyu bela betusi betesau magang-magang. Ari nya tadi. Jaku ajar tuai rumah sangau tadi ngagi semua temuai ke bisi datai dia mesan ngagi semua tuai-tuai. Kitai Iban anang bekayau ke pangan diri. Enti bansa bukai enti sida dulu mungkal nadai ko enggau ngai nenggai kitai bebalas. Tang enti kitai Iban agi ke sama bansa sama darah anang belaya anang bemunsuh. Bambu madi pungka kitai enti menua kita bisi serang orang ngangau ke kami enti menua kami bisi kayau munsuh kami ngangau ke kita baka nya kitai Iban ku tuai rumah sangau ai. Au nama udah ari nya tadi menua sida lalu chelap lindap nadai agi pengawa kayau anak nya tadi. Enda berasai cherita ini mujah kitai ambis ke diwai. Au. Nyadi ini mujah tu tuai ke diwai. Nang sigi ini orang ke suba-suba tu ampit enggau utai baka nya ke diwai. Au. Aaa lengka ke ku naka tu dulu kenang kitai sekali tu terima kasih ngagai anak tauka uchu tauka icit ini mujah tu ke udah ngunsi cherita iya ngagai aaa kitai bala mayuh. Ngajar aku nya bejarai Pangu Libau Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Aaa ninga semua lalu support this channel siga semak selalu. Bye bye.